It's a Honda thing right now. In gear 3, the VTEC spot. And then watch the shift. Hey, watch the shift. Go! Go! Watch the shift. And I'm coming for him. And I'm coming. Hey! Shit! Hey! Hey! Yeah, man. A bad man, a fool, man. Easy. Honda. Nigga, uchawi principle ni ile jinsi ambayo nilikwambia. Principle ni ile jinsi ambayo you mana transponder, mara imo nini, mara nigga, fuck, the same principle, you know. In fact, okay, ile kala mara kapini manini ni vile ambao unajua kuna ile software HDS nini mambo inatisha mara pini. No fuck, nigga, don't mind about that, nah, nigga. So much on machine using. Alafu ukisikia neno sijui HISS sijui ni uchawi ni ule lakini huku unakuta sana kwenye nini, kwenye pikipiki. Yani ile sijui Honda immobilizer system for motors sijui Honda ignition security system nigga, hata hizo pikipiki kama fungue mpo tena nitafuta immobox sijui ufanye nini sijui nigga, na mashine ambayo natumia sijui program. Ndio maana sitaki nikwambie mashine fulani. It's the same shit, nigga. Just reason about the same shit, nigga. Hata pikipiki mara nini mara nigga, you know, principle ni ile especially kwenye hizi gari za ages. Sitakwambia kwamba ni rahisi, but just think about the same range nini. Hata ukija kwenye smart key, the same shit. Uchawi ni kwamba transponder ile, uchawi ni kwamba hizi code inatumwa wireless ili inaenda kulizo utakuta kama kuna BCM sijui kuna nini. Uchawi ni ile jinsi ambayo tumeona kwenye zingine, sijui kama una reset kubadilisha BCM lazima ufanye uchawi fulani, sijui BCM sijui nigga, fuck, you have to reason about it everything, nigga. Is this fucking nothing complicated about shit, nigga, you know. Say uchawi ni ule hata machine yenyewe ndio kwenda kufanya hivi mara spare key mara hata kama unakuja kufanya kwenye pikipiki, it's the same shit. Hata kama una add funguo same t-shirt. Man, nigga, easy za Asia mwanangu. Ngoja tuingie kwenye za Europe sasa. Zile those something unakuta rolling code mara DC fuck, nigga. This is the same shit, nigga. Honda the same shit like this about tumeona zile zingine, you know. So let's not waste out of time on shit now. Let's jump on to the other side, okay? Pull up that, the original Colonel Joswell. Now, Selassie, I know we love. King Jammers from the top, same rhythm lion. Rastafari, this is how we do it in the 80s and the 70s.